Hola, te saludo desde Puerto Vallarta. Soy Isabel Cárdenas Oteiza, oceanóloga y guía de naturaleza por la NOM 09. Hoy te vengo a invitar a que participes en el 9º Congreso Nacional de Guías de Turistas de Naturaleza y Cultura 2020, que este año es en formato digital. Así es que puedes participar donde quiera que estés, solo debes conectarte. La conferencia que yo voy a impartir es Ballena Jorobada, Migradora sin Fronteras. Participa.